Pesalome ya bosome a marataro thataro. Sefela sa pako morago ga dipogiso. Sefela sa pako se se kwaletsweng mo Pedisi. Dudueletsang Modimo lona ba lefatshe lotlhe. Opelelang kgalalelo ya leina la ona. Kgalaletsang pako ya ona. Rayang Modimo lore ditiro tsa gago di tlotlometse jang ne. Baba ba gago ba tla go tlakisa ka ntlha ya bogolo jwa thata ya gago. A ba lefatshe lotlhe ba go obamele, ba go opelele, ba opelele leina la gago pako. Sela. Tlayang, lo lebe ditiro tsa Modimo. O boitshega ka ditiro mo baneng ba batho. O fetotse lewatle komelelo. Ba kgabagantse noka ka dinao. Foo ra o itumelela. O busa ka gale ka thata ya ona. Matlho a ona a lebile merafe. Ba ganetsi ga bana go tsogela. Sela. Galaletsa Modimo wa rona, lona merafe. Lo tlwatse lentswe le lo bakang. O naya mewa ya rona bophelo. O sa leseletse dinao tsa rona go thekela. Gonne wena Modimo o re lekile. Wa re itshekisa. Jaaka go itshekisiwa selefera. O re tsentse mo letloeng. Wa baya morwalo o imelang mo dinokeng tsa rona. Wa lesa bapalami ba re gata ditlhogo. Ra tsena mo molelong le mo metsing. Mme o re ntsheditse kwa go leng letlotlo. Ke tla tsena mo ntlong ya gago ka ditlhabelo tsa phiso. Ke tla go dirafaletsa maikano a me a loleme lwa me lwa boletseng. A molomo wa me wa buileng ke le mo tlalelong. Ke tla go tlisetsa ditlhabelo tsa phiso tsa dinku tse di nonneng, di na le mosi wa ditlhabelo tsa dipheleu. Ke tla go direla ka dikgomo le diphoko. Sela. Tlayang, lo retse, lona lotlhe ba lo boifang Modimo. Ke tla bolela se o se diretseng mowa wa me. Ke gwetse kwa go ona ka molomo. Pako e mo lolemeng lwa me. Fa nkabo ke akantse boikepo ka pelo ya me, Morena a ka bo a sa utlwa. Mme ruri, Modimo o nkutlwile. Wa tlhokomela lentswe la thapelo ya me. A go bakwe Modimo, o sekang wa latlha thapelo ya me, le seng go ntima bopelotlhomogi jwa ona.